Gur míle mé maigi. A dús spóire bhlam mhíchas a gáil darnóí le na hagrathairí go léir, Ciarán agus Aoife agus an fearna tá gobar, Danny tá gobar ar an film agus Ciara tá taobh an camera agus gachtainna darnóí. So tá mé an bhuíochas an deis seo PEIG a chur os bhregóir. Conas Pobal a Forbairt Ar-Líne is tócha bailach amháin ná stuff ar an eas go thuairstómh. So tá iPad le buchan, tá comórtas á dhéanamh an fi láthair, agus is féidir go léir dul go dtí ó leathanach Facebook nó Twitter is /, so facebook.com/www.peg.ie agus tuí tú ar an leathanach Facebook agus an sin feici tú tá comórtas áachtal agan le iPad a bhuachan agus gá hicéid do réimhlód. So Máid leanan sibh na troiricha tá an deis sin agaí. Ach gan hiile eile leanaí mé roiig leis an fear chur láthair. Comá actually bhálam mo bhíochas gáil le íon comá choglaithí atá an seo nniu comá. De cheireadh sé go mórlumm an chur láthair seo chur le chéile ar Prezi. Mna ag gibh ar Prezi is bailach ionintach é le cinál bailach eile seachas PowerPoint le stuff a chur an daoine. Tásúla an gomuine sé tan bhas. So, PEIG, céir dé. Tá fí seán beag déintá gan le cúpla an nuas, so just tá chunéis sin is enam ní bhhair sé ach fa trocha second nuair ag mar sin so. Sin an Isán bra, so ní gaiith mé chur láthair dhéanamh is tá sibh go léir an eolas. Is dócha is siomh tarsaí don Gaeilge é PEIG agus cinéite sin portal. So it's cinál leir faointe eolas é ar síl na Gaeilge le bailúchán eolas ar go leor gné den teanga agus buaithlean rá agus tá sam go sé nua honrathe agus tá sé spéisiúil agus ar bhór sin go léir tá sé éasca le húsáid. Tá nuacht an sin chomá ar fad faoin Gaeilge agus faoin Gaeltacht agus nuacht as Gaeilge agus bíon scéalte bailithe agin ón amán go léir agus curmuid ar fáil iad ar PEIG. Chomála sin tá ólara ann duna mílta imachtaí Gaeilge atá arsúil ar fudfad na cruinne agus de réir a chéile i gceann míosa tá tionscanmh agan le ólara de ganólachtaí a chur an serviceí ar fáil a Gaeilge. Tá muid chunéis sinna cheola an mís a chuún cloise sibh faoi is dócha ag gin tamnaí beag. So is leir faointe ólas é ar saoil na Gaeilge. Tá ólas bailithe an sin le chéile ar an si faoin na count-edal seo leanas, ógéiste, pobal, feasacht, carta, i dachas, agus tá go leor ólas faoin na hedal sin, mar hampla fecinn sibh an sin tá ag tógáil páistí le Gaeilge, garmacha le Gaeilge, agriochtaí Gaeilge, bhealm Gaeilge mar duine fásta, ábhar riail meile. So cinál tubar ólas tá a dúspóire. Ach comá le na bunleathanig ólas sin, curmuid nuacht suas comá agus bailíonmuid an nuacht agus nuacht trí Gaeilge ó na hagrasaí go léir. Darnóí tá lehead tuairisc, tá meán eile, nós, RTA, Radio na Gaeltachta agus TG4 agus níos mó. Ag léirt marall ar níos mó, ní bháin na mór hagraíochtaí seo ach bailíonmuid scéalta ó na meán nuachtáin. Agus so seoltar gearthóg an nuachta ó na nuachtáin áitiúla doin agus náisiúnta agus tá siad san bunathe ar cinál ochrachail
éagsúla nós Gaeilge, Gaeltacht, Conradh na Gaeilge, Seachtain na Gaeilge, Údarás na Gaeltacht sa riile. Agus chuirmuid achimre nuachta fáil bunathe na scéalta seo. Agus, comála sin, seoltar nuacht litir léithúil ag an níochlóg gach maidin agus déanta na scéalta agus imachtaí is déine an siomh a chur an nuacht litir agus más sim agé go léir chlórú leis an nuacht litir tá sé an éasca fad. Ní chaith sibh ach dul go dtí www.peig.ie agus tá cnap fór agus brúin tú agus sinna méid. So, ní amháin nuacht, tá eolas imachtaí agus seo ceann na mór rudí atá an. Tá muidir géirí go mbeidh cinál bunachar ann na príomh imachtaí agus na beag imachtaí agus achansáis imacht ó Curcail Chomhrá go dtí féilte agus tá si go léir bailithe agan agus is féidir le grúpaí iad hain, grúpaí éonar nó daoine éonar imachtaí a chlórú leathnach. Tá muidir géirí go mbeidh grúpaí cinál ag dul i dtaithí an gnééis seo den siomh. So nuair a cheolann daoine imachtú ag rá Aindriú nó íon a gríise bheith seo suas bhar léirscáil i gcónaí churnmuid agus seolamid riomhfust aráscóibh ag rá bhfuil seo an bailach gur féidir libh hain é sin dhéanamh. Agus má tá imacht faoi lámh ag aon den an seo is féidir dulchuig an siomh agus an imacht sin a chlórú. Tá léirscáil chomála sin agus is léirscáil idir gníomhach é an leathnach baile de PEIG agus is féidir teacht imachtaí an mealach sin. Fecinn sibh an sin é tá sé damhanda agus tá go leor imachtaí hall san Stát Aontaithe agus san Eorpa ach go thuirithe bhí alt faoi Craibh chun na Gaeilge Ar-Líne san Irish Times in is cuiinlumm bíonn siad na chur agad imachtaí chomá an siomh. Churnmuid eolas faoi foilúntais fáil, so foilúntais saoil na Gaeilge, postanna trí Gaeilge, agus déanamid teagmhóla grúpaí nuair atá na foilúntais seo do gcuid chlóirithe agan, cinál le feasacht tuairt PEIG mar leir faointe eolas a ordú. Tá app phone agan, agus tá go leor obair déanta agan an app phone le déine. Tá sé forbe ag Panger, agus tá legan Android agus iOS, dar náí díreach dailsingmuid an legan iOS an seachtain si caite. So is féidir má tá Apple agé is féidir íslódáil. Bhí cúpla 5 agan leis an ceann Android go fáil ach tá Morgan ó Panger ag obair sin an seachtain seo, so tá i ggéirí go mbeidh legan ceart Android seolt agan le linn na seachtaine nó beidir an seachtain secuin. Buineann an app seo las as an gcóras damhanda sin an GPS chun gur féidir teacht na himachtaí Gaeilge isciúre don úsáidtear, agus féidir an cuardach dhéanamh níos leithne chun gur féidir teacht imachtaí sa bhórceantar mór hímpelairt. Sin atá an le PEIG ach dar náí táid óg agus tosnú amach nar thosaímar ach an bblion si caite agus thosaímar amach le siomh WordPress ach bhí sé rólág an bógar WordPress, so deathríomar go thomlan é go dtí siomh Joomla agus níor thosaímar é sin ach a mí na hena an bblion si caite. So táid Ar-Líne faoi láthair agus táid ag fás agus tá go leor stof le teacht. So mar dúirt mar luigh mé ní beluatha ba ólara PEIG, ólara do gnólachtaí. Agus seo do gréasán nua a thuirbhí si Gaeilge atá Ar-Líne an faoi láthair agus ba si ar fáil ó bhí an mórta, deire an bhí seo a raig mar chuid den siomh Ilmheáin agus mar chuid den app dar náí. Cur for eolas generalta faoi chuideachtaí ar an ólara cosúla sonraí teagmhála orintanta oscailte agus categóir gnólachtaí a churns service ar fáil trí Gaeilge. Agus ba an tolas seo ar fáil do bhfuil an phobal don úsáid persanta féin dar náí. Fáimáí an tálara agus fáimíon muidne ar bhain Ilmheáin agus is leorfainte eolas é de phobal ile na hÉireann agus le ba an tálara nasca de síomhna Idirlín cuideachtaí agus na gnólachtaí a churns an service sin ar fáil ar fud na tíre. Chomála sin, tá muidir géirí go mbeidh leor faointe eolas ann ar bhlaganna trí Gaeilge, so tá go leor daoine ag blágáil trí Gaeilge agus tá muidir déanamh teagmháil le faoi láthair le go mbeidh an bunachar chuir le chéile le blagan i mór le rá, so
má tá blogganí agad hain is féidir dul teacht suas cuamsa agus le aon in níos seo agus táid chun mór bhunachar chuir le chéile de sin. Pomála sin don áí táid chun na man sóisialta a lethnú tá lethnach LinkedIn tosithe agan an seachtain se caite, so mátá se bhar LinkedIn is féidir libh muide I chuirú an sin. Chomála sin Instagram, níl sam ní bhhalum Snapchat mé hain ach Beiidir ag in tuairiscí TG Cahar agus méid daoine bhíonn sé áisáid Beiidir go maiarn é sin úsáid as seo amach ach níl sam. Agus mar dúirt mé ní beluútha tá cinál fiachtas orú fasctá arachtal ag an fi láthair agus tá cinál card and stick approach an, so tá iPad le buchan mar dúirt mé is féidir libh dul go dtí Ar-Líne agus é chuirtú agus gáthaigh é réimhil mar dúirt mé. Agus seachas é sin, níl mór an eile derm ein ceistan agus sto go maiid ceistan é níos seo. Bhálam just mar ochil scur bhálam bhuichas a gáil le John ó lid an nachfuil an seo ach bhí sé ag obair ar PEIG agus in éanacht le Emily Charúil agus tá birte chu Ilmheáin agus inis sé mise agus ionatá go bréir ach iad san a bhunig an siomh agus a rinne an mór obair ribh seo agus níl seach á Forbairt ag hain agus íon frí láthair, so bhhalam iad san na lua chumá agus tásúla go maiid sibh go léir in an teachtaí an siomh agus é úsáid agus go maiid tuiscint agah nach ban a bháin I PEIG bhí ina chonaí ar Hill an Glasgow. Okay, so gur míle maithagí.